resettlement riya hwnwi Kanchanpuro Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention chongjakya salni bagwi bon dakukmani. 17 November kwrak sal eba tini bai salnwi kakha hasteni khoroknwi takhuk Khironjoy Reang bai Hemendra Reang phatar haste Shillongni hasteo phaimani tei nogo thangna bagwi Pechatholni simi auto reserve khai nogo phai tonglaimani. Phiya auto malkhung sonai bolong lama lama kwcharono borokno autoni ongkhorwi kwlangwi thangma bai khoroknwi himwi tonglai phuru Kanchanpurni wanjwi dopharok butok khlai laikha phatar hasteni phainai khoroknwi Tiprasa takhukno. Wanjwi dophani kha koimung wngkha Bururokno Kanchanpuro resettlement rina naimani. Sakni hao tongwibo thai thaio kubun dophani borokrok bai lama kasui butok khlaijagwi tongo. Haiphano justice maya, uanama kupulung, kwpal birmani pojano twi mangda tongnani kwlaisinai buini dopha bai satok pitok khlaijagwi. Phaimi Shillong phai Dharmanagar sokha, Dharmanagar sokha khe Pechatol sokha, Pechatol khe chwng auto reserve laha, 800 khe, 800 khe auto reserve laha, lanja phikha chwngno, Sikun Blung manja, aswk khe chwng hingsa phaiha, Kanchanpur chino par hingsa phaiha, aswk khe chwng Sukna Sora rokno laiha. Lai pai yago khe ano phone khe ha, phone khe pai yago khe loge loge phaiha abo waisa rok phaiye chwngno attack khe phaiha na. Bus bai phaimi. Bus bai phaiye wngkha eno chwngno attack khe hana buhana. Betha betha khe buhana. Angno phoja ori bok o angno. Nono bok o? Yaphung rok pho samai, yaphung rok pho se sapai tonga. Nwng khe trek mak mak khe la. Tero, buo mobile rok krai hana. Mobile bo sek lai hana. Mobile sek lai mi? Ani mung, ni mam pha mung, para mung sa. Ai mung khe Kheronjoy, ai ni apa ni mung khe Rothomoni Reang. Para mung khe? Kalam, Dolomoni Reang. Ni mung khe? Ai mung khe Hemendra Reang. Apa ni mung khe Jogendra Reang. Hwnkhe para? Para mung khe Subol para. Subol para. Hwnkhe tongmo khe bo Dolomoni para o tongo. Acha, acha. Nao khe bo Shillong thangmo khe bo? Shillong. Thangmi? Shillong thangmo khe bo kam tang thangmi. Kam tang laimi. Abo se ro srai go khrok mai simi ha. Phaimo siyani ba mai si ha. Chwng khe koi, jebo kri khe koi khai hana koi. Khai khe Sikun Blung ma chong to ha. Chwng khe waisa pha. Waisa pha khe bung chwngno kok song ha. Khe ajono uchi chwngno samo ba. Anando di cha sa di mo ba. Chwng abono saya tha. Khe satnala bai Sukna Sora ni chwng saya ha. Abo khe bung chini Aadhaar rok nai ha. Nai khe local ni si tha. Abo khe jang satnala borokno brang contact, bung contact khe ha. Abo khe silai tha. Abo khe rosok ha chwng tok satnala o. Kini khe bu Dosta ni, kini khe bu Anando ni. Mung le maya de? Mung le maya, sini le sini yo. Nok khe sini ne? Ha. Nok khe.